Game 3, game 3. Game 3 decision mga idol ha. Game 3 decision sa ato ang class B bakbakan. Diri sa Bali-Bali. Pogon, Compostela, Cebu. Game 3 decision na siya mga idol. May nangadakdak, way nangadakdak. Way nangatagak, way nangatagak. Pero naibulsang nangapahak. Buhi pa. Jujo. Darlin. Na. Kuha pa. Ono 0. Serve Santoy, Jumar. Santoy Pasto Jumar. Darlin Pasto Jojo. Kuha pa. Jojo pa rin. Agoy wa na. 2-0. Dos ang Guadalupe mga idol sa ato ang game 3 decision. Serve Santoy, Jojo. Side ra ba? Tujid. Santoy Pasto Jumar. Santoy pa rin. Side. Agoy wa kaabot. Pictos wa kaabot. 3-0. Serve Santoy. Agoy 4 na. 4-0. Atong tawagon ng sponsor ning Mang Bakbakan, Michael Dolormente, Unin Lanyas, Dario Medillo, Jesus Naya. Sila mo sponsor ani Mang Bakbakan mga idol. Ug nga to ang organizer Gerald Sorunyo. Serve Santoy, Jumar. Agila. 6-0. Serve Santoy. Santoy pa rin. Pasto Jumar. Darlin. Tujujo. Agoy netball side out. Bola triple G. 6-0. 0 no. Serve Jumar. Ang drone to Jumar pa rin. Pang Jojo. Santoy Pasto Jumar. Jid. Puntos lang. Wa na. Tuara toklo na. Kuy nalubo bang toklo ato. Santoy pa rin. Wa na, out na. Side ra ba? Buhi pa. Busagak na. Tuang Jumar. Jumar pa rin. Agoy gitoklo na. Buhi pa sad. Agoy gitoklong Jumar. Side out. Side out. Bolas Guadalupe. Serve Darlin. Agila toklo. Kuha pang Jid. Toklo na sad. Pasto Jumar. Darlin to Jumar. Darlin pa rin to Jojo back up. Tuara. Jid. Jumar. Buksok. Agoy buto na lantakang Santoy. To Jojo. Wana. Nagpabuto na. Binutahanay na. Out na. Out. Side out. Size. Serve Jid. Kuha pa. Tuagsik lang. Serve Gila. Pasto Santoy. Agoy wa na. Di na makuha. Side out. Bola triple. Serve Santoy. Toklo na sad. Inside. City. Serve Santoy. O, atong tawagon ang sponsor dani Maong Bakbakan mga idol ha. Ini sila si Michael Dolormente, Unin Lanyas, Dario Medillo, Jesus Naya. Mao ni sila ang sponsor dani Maong Bakbakan. Ang ato ang organizer Gerald Sorunyo. Kuha pa. Buhi pa. Wa na, di na makuha. Side out. Side out. Bolas Guadalupe. Imo. Serve Darlin. Santoy. Jumar. Pasto Agila. Toklo. Tong Jojo. Kuha pa. Wa nang Jid. Glisod na. Jumar. Agoy gitoklo na sad. 8. Serve Darlin. Jojo. Agoy out na. Side out. Bola triple G. 0-8. Serve Jid. Jid pa rin. Tuang Jojo. Agoy out yun. Side out again. Serve Brunel. Bagila. Jumar. Kuha pang Santoy. Agoy ito ang Jid. Side out. Bolas triple G.
8-0. Serve Jojo. Serve Jojo. Jumar. Jumar pa rin. Tuang Jojo. Wa na. Disura. Out ball. Side out. Bulas Guadalupe. Side out. Serve Santoy. Serve Santoy. Buhi pa. Pihag Pictos Pinalubo. To anasad. Pictos Pinalubo. Side out. Out ball. Side out. Bolas Triple J. 0-8. Serve Jumar. Serve Jumar. Jojo. Jumar pa rin. Jumar. Agoy nakahangyo. Nakaunog yun. 1-8. Ang ato ang game 3 decision mga idol ha. Ono. Serve Jumar. Jojo. Jumar pa rin. Tuara. Jumar. Wa na'y tao. Kuha pa. Jojo. Gahi Santoy kuha pa man. Tuang Jumar. Agoy wa na. Gitoklo na. Buhi pa. Toklo na sad. Paita Jumar. Side out. Side out. Bulas Guadalupe. Ay kan Juman. Serve Santoy. Serve Darlin. Serve Darlin. Noibe. Serve Darlin. Serve Darlin. Jojo. Toklo na sad. Na. Jace Ono. Jis ta. Agila, ipahikap ng bula dong. Jace Ono. Serve Darlin. Serve Darlin. Kuha pa. Darlin pa rin. Pasto. Side out. Ono Jace. Bolas Triple J. Ato ang game 3 decision. Serve Jade. Serve Jid. Jade pa rin. Wa na. Ang draw naglupad. Kuha pang Jojo. To Santoy. Jade. Wa na. Ngin kayo. Jojo. Pasto Jumar. Na toklo na. Kuha pa. Tuara wa na. Kuha pa mang Agila. Nice ka. Side out. Side out. Serve Agila. Agila. Jojo. Wa na. Nagpaboto na Santoy. Toklo na. Tinoklo ay na. 11. 11-1. Serve Agila. Jojo. Ako'y nakabutan pag yung Agila. Wa nang Jade. Ako'y gihapsan. Toklo na. Buhi pa. Tsambahan usa kamot. Ning kamot yun mo. Tuara. Agoy nakahangyo yun. Side out. Wa pa magdaog. 1-11 sa atong game 3 decision. Serve Jojo. 2. Win. 2-11. Dos. Serve Jojo. Serve Jojo. Santoy. Agoy nakapiktos Pinalubo. Buhi pa. Darlin to Jumar. Na toklo na. Side out. Side out. Para daog ang team Guadalupe mga idol. Serve Santoy. Santoy. Pa ni magdaog ha. Side out. Side out. Bolas Triple J. Serve Jumar. Jumar. Tuara. Jumar pa rin to Darlin. Side ba? Ang drone naglupad. Out na. Out. 3-11. Tres. 3 ng Triple J mga idol sa atong game 3 decision. Tres sa balo. Serve Jumar. Jumar. Jojo. Santoy Pasto Jojo. Darlin to Jumar. Kuha pa. Agoy wana. Toklo na. Toklo. Tinoklo ay na. Buhi pa.
Wa kasod. Side out. Bulas Guadalupe. Oh, para daog ang team Guadalupe. Serve Darlene. Darlene. Ako'y nakakawat. Daog ang team Guadalupe. Gimbal. Ang nakadaog sa game 3 ang team Guadalupe. Sila mo nakadaog sa game 3 decision.